Ke Hambai boni logi mo sini Tripura hawo nai tongnai ani khajani takuk tai bukuk jong rotnobo mo jorawa ang belai kha kufut ka Hambai yapharo tini jorawo sing mo press meet ringmani kai Puila no sini Bwkhaktwi Maharaja Product Kishore Manikko de Pormano Khumulwngo yapharo Hambai yapharo ang tini kok sani bagai je sini kok thumnai rakno Hambai yapharo ang kok sanai sing mo Tripura hani kungthai bararo kok borok sanai sebok khlainai rok balai ke khatong thogoi buskang 6 March ni dino sini TTADC headquarter Khumulwngo sing sebok khlainai rok jenga dino Hambai rally khlainani bagai Tripura hani joto sebok khlainai rokno adino dipor 12 ni jorawo Khumulwngo motor stand no phai jum aro thansa khai je relewo kuthum lainani bagai kobok jawo sing sini yokmani sal declare khajaka lai thangnai 2 tarik March 2024 abonori ginyo sing sebok khlainai rok khatong thoga dino Hambai rally khlainai aro phainen bagai jotono khabai kobok jago sini sebok khlainai Tripura hayung ningthun TTADC ningthun jotono 사고는 Hambai 나이 너로 사고하고 계시는 sing Tripura Employees Federation TEF sing kaitana Hambai nai boni logi sini bagai obuksa tongoi hatai kotoro sini Bwkhaktwi je bini dofarokno mo thangnani bagai je samung tangmani Delhi hai jagao thangibo bo prai salba obuksa tongoi tini singno je mo thangnani adai kheitumani abona Hambai rinan baganyo sini o program sing oro tongo ang TF State Vice President Puila de Burma tai sini Vice President Dr. Bimol Riang sini GS Chandrasekhar de Burma GS Sukram de Burma sing oro tongo ke nor je Hambai nani Bwkhaktwi no Hambai nani Bwkhaktwi actually tamo bukti kaisa achievement engkarnai norok lukrokno sanani acha balai ke Hambai sing prai 75 BC romui sing satok jagai bonchit khlaijak tongmani aroni hoite sing sini central government 100% yaphano sini prai 90% sini edisi hapar no je aroni land rights sing yapharika constitutional solution aron hoite sing joto manthai mannani bagai je diliwo according laimani aboni bagai sing tini Hambai rinani bagai a jorangma saklai a jaga to kuno time frame khaijakri ga abu pusuk ni bising rogo aje accord implementation ngal nei wansuk mung khaw teima kakam balaka Hambai sing je accord Khlaijaknai sing sini puito tongo within 6 months ni bisingono awo framework Khlaijaknai ebong asamro sengjagana hone sini khabaike belai puito abu bai Tripura hastri Tripura soro bobo kahai kaise benefits nani thamto abo bai sing judio 100% benefit ngya phano haifano sing asuk bisi kalakma prai 75 years satok jagai tongmani sini kungthai soria rok bai sing kesep ngi tongmani
आव जों खाखायो आबो बाय दाबो जोंनि त्रिपुरा हास्टेव प्राय 1 लाख हाय खुंथाय बाजार बेकार आ बेकार समस्या सम्पूर्ण समाधान याफानो 90% जों समाधान गाने खाखायो बनो कारिबो जों श्रीयो जे 75 इयार्स जाबो सिनि हाथाय कतोर मा joto tongkhano abo tabuk jora sini mungui ngya sini kurei bororo para tongnai ro tabuk jora hani bumung khlaimeya जों खाखायो अबनि माध्यमे जों सिनि तंथाय जागा sak sak ni mung खायै जों आरो जास बास गाहाम खाय ख्लाइमानो जों ताइसा गुजुगो कासाइमानो जों खाखायो ओके दिनैनि जे रंगनां सार TEF President Samani Vice President Polendro Devorma Samani Obunoti Nor Kewo Tekono Class Candidato Sir Sanada sir Salva dia nama sagakai Pointer of Kutunga Sungadino Sini Sebok Klainai Takuk Tai Bukuk Sonitani Monokobong Barota Nizorawo Barota Nizorawo Sung Jotono Kuno Panan Bagay Kobokzo Tripura Hani Atta District North South Ayango Dorongnago to Tamnai Sabrum Sini Jekung Tai Bara Sebok Klainai TEF ni Jotono Sungkobo Oki himbo tawra tongai naslu lamdar sokmani ba obasimda tongai sung Khumulwngo motorcycle simi himbo tak khlaiयै main building o phainai Khumulwngo je motorcycle simi sung start khai main building o phai sung kothum lainai a jaga o sung kobokha sini TTAG sini CM TTAG sini chairman tai sini tipra mothani president boronglang Kerangkol, tai joto MDC, tai tipra mothani leaders nogo sing rowo sing me baksa manjakkan bagi kobokja. Sir, दिन तो बुधवार दिन like बुधवार. Okay, working day ना कुछ होता. Okay, working day okay जे office ना sing sak ni sing ngko nawi pakai dia. Suti nawi. Okay, media coverage so विभाग स्पेशल काम कसर ना media coverage ni bagi sing media rang mono kasaro adino sini je o himbota obono coverage khainen bagai sing media rang thani obono koi kasar sing tini mo bises kai sini TEF ni Sibna block committee Boiragi para Shasu Bazaro sing orang ni matomeno saklaiga